Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 26 tarík Julai 2025. Aijjar hóboror surhí. Mok hátiyar dóijje dhayor mastermind, Rohingyar hátiyar dóijje dhaire saf dibor Bangladecor aros. Thailand Cambodia lorair perecani UN or boitók. Mogor dhayor perecan, Rohingyar hátiyar dóriya dhayor lorasor. Mongdo Butidong Aikkafor faní banot decóitta Rohingya luksanor muk. Bangladecor Islamic Partyr boitók, decór razar bót. Amerikar hókumotor Bormar military sáñt dóriya sanction ore tulí loibar elan. Mok Bormar zulumor cikar, Rohingya jan basaibor Bangladecor sahara. Fransor hókumotor toiyari, Folostinore kanuni state mani loibar toiyari. Bangladec Cox's Bazar Rohingya toitta kemor bítottún kessú manúic ókkol dola gorí héndilla Mok hátiyar dóijjore dhailloi lorai gorí zaibolla bóli ARSA Rohingya Freedom Fighter or torfóttun toiyarit lorbori hoi, zibá ICG International Crisis Group or torfóttun yar age Rohingyar hátiyar dóijjore dhair uore elzam diyé dé héndilla mabola loiyóna Mok hátiyar dóijjore dhair torfóttun ehónor thaimor modé Rohingya ókkol kemor bútore héndilla beca beci noiya hátiyar dóijjore manúic ókkol loi training loiyóna Mok hátiyar dóijjore dhai ókkolore maribólla de, hámla goríbolla toiyari lodde héndilla hátiyar dóijjore dhai ARSA hóde ibare Bangladecor hókumotor torfóttun nurukíle saf nodedde óile mumbikka Rohingya refugee lore Bangladecor mottún Arkan state or modé wafes loizon beci muckil ói zaiboi de híyanor fúañtena. Ehónor thaimor modé Mok hátiyar dóijjore dhaiye Bangladecor hókumotore yiánore aros goittó sar, ziyán niki Rohingyar hátiyar dóijjore dhai ókkolore hámaka Bangladecor hókumotorttún saf dibolla ar hítarare nurukédde óile Rohingya ókkolore añára nuaním de héndilla ekkán tará nize bade dase icára gorí hoódde híyanot añára dec bidecót asé de Rohingyar torfóttuno bafon sa mabola yiánor uore Mok ókkole beca beci noiya policy estemal gorér. Yián óiye de Myanmar Report. Thailand odde Cambodia loiyóna borderor elakar modé drone odde missile loi hámla gorónor zoriya héndilla ehónor thaimor modé Thailand or side or torfóttun 20 zonor hañsé foijjonto decóittar moot óiyena héndilla duní side or borderor elakattún lakor uore foijjonto manúic ókkolore oinno zagar modé lari raká foijjé dé hálot loiyóna duní decór bútore mumbikka lorai dhoóñr ói zaibou dé héndilla hálotot foóñiccé dé mabola híyanore UN Security Council or torfóttun jolsir sáñte boitókot mocora gorí duní ASEAN decór bútore fózzat dhoóñr noóibolla de cántir torof mabolare hól gorí zaibolla bóli UN Security Council or torfóttun aziya dinor modé mocora gorí zaibou de híyanor fúañtiyóna duní decór bútore lorai óiye de yiánor uore ASEAN decór sodar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttuno beca beci perecani zahér goijjé de híyanor fúañtiyóna UNGA de UN Security Council or torfóttun joldir sáñte mabolare hól goríbolla yó aros goijjé. Héndilla hámla zoriya duní side or torfóttun beca beci public duk far buli yó hoiyé. Yián óiye de Cambodia Thailand Report. Myanmar Arkan State Butidong odde Mongdo area side or modé Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dhai Freedom Fighter ARSA r lorasora beca beci bari aiyé dé hálot loiyóna Mongdo Butidongot asé dé Rakhine de héndilla oinno koum ókkolo beca beci sintat asé buli yó Mok hátiyar dóijjore dhair torfóttun decóitta ókkolore húciyari diyé dé híyanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé ARSA r gáñthi ókkole héndilla Mongdo de Butidong side or area modé beca beci Mok hátiyar dóijjore dhair torfóttun operation solai de íbar modé lot faiyé buli hoi Mok hátiyar dóijjore dhaiye elan goijjé de híyanor fúañtiyóna Arkan State or modé asé dé Rohingya ókkolottún mura feradde dure azar uore beca beci húciyar Mok hátiyar dóijjore dhair torfóttun héndilla ARSA asé buli hoi héndilla héndilla bahana di operation solaibó de íbar modé mozlum Rohingya ókkolore beca beci target gorit fare de yíanolla buli sinta de dhorot asé buli yó héndilla perecanir sáñte Arakan Times or modé yó report goijjé de híyanor fúañti no. ARSA r torfóttun héndilla Rohingya torfóttun hátiyar dóijjé de ARSA, RSO, ARA, RIM héndilla dai hín Maungdaw area side or modé lorasora beci bari zargói buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore 17 wán cóor or modé Maungdaw, Buthidaung, Rathedaung, Sittwe, héndilla oinno aró cóor ókkolor bútore beca beci tuwán edde zor boiyaror zoriya Maungdaw elakar modé asé de héndilla alcaz gorédde Rohingya ókkol edde oinno Rakhine ókkolor alzobin ókkol cótkara 90 percent or uore foijjonto luksan borbad óigiyoi de híyanor fúañti no. Manúic ókkol táke de héndilla gór sór góro beca beci luksan óigiyoi buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modé Maungdawr bútottun report goijjé de híyanor fúañti no. Ehónor time or modé Bangladecor side or torfóttu yó tin lombor single loiyóna mumikká tuwán uggúa ói zaibou de híyanor fúañti no. Bangladec Cox's Bazar camp ot asé de Rohingya de héndilla Arakan State or modé ehónor time or modé tuwánor hálot loi mukabela gora foré de. Ei Rohingya ókkol beci sinta de, biyaram de, perecani loi duk far, ARSA r torfóttun gór duaró beca beci dhufi giyói, faní ókkoló din bodin hóraf ói zargói de yíanot manúic ókkolottún beca beci samor de gá feñsarar biyaram loi mukabela gorí za foribó buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladecor Islamic Siyasi Partyr sarigúa moulana dhail loiyóna mocora goijjé de íbar modé héndilla ek lombor zibá Islami Andolon Bangladecor moulanar zimmadar Yunus Ahmod de héndilla zibá Bangladec Helafot Mojlis moulana Mamunul Hok de héndilla yar bade Nezami Islami Partyr Vice President moulana Abdul Majid de héndilla aró beca beci Islamic Andolonor partyr zimmadar ókkol loiyóna oinno Bangladecor hókumotor higher scholarship moulana ókkol loi mocora gorí mumikká aibó de decor razar Prime Minister vote íbare hon torikale hon dinor modé decóitta ókkolor azazi torof loiyóna vote gorí zaibolla de Bangladecor bútore honókkán perecani no foóñsibálla buli héndilla Bangladecor scholarship moulana de Doctor moulana sáf ókkol loiyóna mocora goijjé de íbar modé mumikká decor bútore razar voteolla báfe zaibolla ekkán torika loi ham gorí zaibor rastare nelaibólla toiyarit loiyé buli yó héndilla Islami Andolon Bangladecor de héndilla aró Helafot Mojlis Bangladecor Islamic dolor torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de Bangladec Dhakar report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun héndilla zalem military chief toitta president loiyóna business loi taalukot gorí military ókkolore faida gorí zade héndilla military re sáñt dede manúic 8 zonor company re Amerikar hókumotor torfóttun sanction pabondi lagaiyé de héndilla manúic ínore Bormar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Amerikaye Bormar uore cótkara 40 percent or uore foijjonto tax maijjé de mabola loi Amerikanor uore Bormar torfóttun cúkuriya zanai de híyanor fúañti no Amerikar President Donald Trump or torfóttun pabondi lagail de hítara sanction ore wafes tuli loi félaiye buli yó President Donald Trump or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Ehónor time or modé Amerikar torfóttun Bormar military ókkolore bol der ar sáñt dedde héndilla nozoriya hálotor modé foóñsai de híyanor fúañti no. Ziyán ekkán foila bare cúrur modé military ye Amerikare cúkuriya zananor zoriya Amerikaye Bormar military re pabondi lagail de ínore tuille de híyan Bormar decóttolla ekkán luksan óiye buli yó siyasi dhaiyé ókkole sinta gorí de híyanor fúañti no. ARSA r torfóttun Amerikanor parliament e mumikká Bormar military ókkole hámica saf di zaibolla buli héndilla toiyari loibo de héndilla yó asé buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjore daiyar zulumor cikar óiyona héndilla nizor janore basaibálla buli Bangladecor cóor ziyán niki Saint Martin elakar modé 20 zonor uore foijjonto Rohingya refugee foóñsai buli yó héndilla Bangladecor Teknaf upozilar nirbahir fulicor zimmadar Cék Ehsánuddinor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena guzori giyé dé dinor modé yó héndilla fañs zonor hañsé foijjonto Rohingya ókkol héndilla Arkan State-or Mog Bormar zulumor cíkar óiyona héndilla Bangladecor BJP-r hátor modé taráre ehónor thaimor modé cíkar óiye dé taráre bon gorí raikké dé híyanor fúañtena Arkan State-ottún din bodin héndilla Mog Bormar zulumore cíkar óiyona nizor zanoré basaibólla buli Bangladecot foóñsir gaidde héndilla Rohingya ókkol din bodin bari aiyér, becá beci zulumor cíkar óiye dé héndilla riport ó becá beci asé buli yó Bangladecor hókumotor zibá RRC, Refugee Relief Repatriation Commission-or zimmadar Mistar Rahmanor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtena héndilla Fortify Rights-or torfóttun statement nelai dé híyanor uore furafuri sobut bonor buli yó hoiyé. Yián óiye dé Bangladesh riport. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar uore insani no gorí dé héndilla torika loi zulum ódde kún goradde manúic ókkolor zaga zobin hári luwa héndilla mamela ínore ruki zaibolla dé Folostin hóde híyanore kanuni dec hísafe, state hísafe, aiyédde September-or UNGA, United Nations General Assembly boitókor modé France kanuni mani loi zaibo buli yó President Macron-or torfóttun elan goijjé dé mamela híyanore héndilla Amerikar President Donald Trump-or hókumotor Foreign Minister Marco-r torfóttun France elan goijjé dé híyanore furafuri inkar goijjé, híyan honó halotor modé state hísafe mani luwa no zaibo. France mani lodde óile héndilla Amerikar de France-or bútore becá beci héndilla barabari solibo buli yó Amerikar torfóttun France-ore húñciyari diyé dé híyanor fúañtena 140 uore foijjonto dece héndilla Folostini hóde híyanore state hísafe mani loi aile yó Amerika, British de, Germany de héndilla aró powerful dece Folostinore state hísafe mani no lodde híyanor modé becá beci ferecani halotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañtena héndilla France-or torfóttun state mani lodde óile Amerika de, Israel de héndilla France-or uore becá beci saf de mumikka tataluk homai zaibo buli yó húñciyari diyé. Yián óiye dé Folostin riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.